makosana uthenga wachisoni umene watipeza ndonena kuti a Jafale Musa amene anali phungu wa chipani cha Democratic Progressive Party kuchokera ku Machinga Mikoko constituency komwe kalekale asanapange ma demarcation kunkazwika kuti ku Machinga Likweno constituency iwo atisiya dzulo. Imfa yawotu yabwera mozizimusa kwambiri, ena kumazadababe kuti chimene chachitika ndi chani. Mesa aphungu amachita zokambirana amadwala ndithu akuluakulu nkhani ndonena kuti monga ambiri tikudziwa kuti ku parliament aphungu anali ndi zochitika kumeneko amakambirana ziwiri zitatu monga nkhani zake zimayendera. Nde zikuoneka kuti iwo atamaliza zokambirana zimenezo amene akubwerera chifukwa akuti amakhala ku Blantyre ndekuti ku Nyambadwe. Posatira zimenezo ayamuka ulendo bwinobwino omabwerera kumene ku Blantyre ali munsewu anayamba kusapeza bwino. Nde posatira zimenezo zikuoneka kuti anawatengera ku chipatala amene nkhani zake zikubwerera akunazona kuti chipatala chake ndi cha Queen Elizabeth Central Hospital. Nde kumene kuja atafika kuwayesa matotolo pamene amazauza zoti amabweresa munthu woti wamwalira kale. Zosayendatu zosakhala bwino akuluakulu kupita mwachidule kumazalingalira ku family kuti munthu anawayimbira foni bwinobwino ndote mwachizukire anaziwisa kuti ayitamaliza parliament ndekuti tibwerera tizapumeko ziwiri zitatu tikonzekeranso kuti tizalowe sabata ina tizapitize zokambirana ku parliament and then kumene kuja munthu mwina sosayankhulana ndi kuyankhulana komwe basi nopeza kuti ayi munthu sindikumva bwino kuntengera ku chipatala ndikumaka landira uthenga ngati umenewo. Zosayenda pepani kwambiri sizinayende, tipepese kwambiri kubanja pamene sizinayende. Kupitatu kwa Jafale Musa amene watikhupira kuti anali nzati ku banja limeneli komanso sikubanja lokhalo ndi kwambiri kumene amagwira ntchito zothandiza kwambiri. Tikatengeranso ku chipani chimene amachokera cha Democratic Progressive Party tipepese kwambiri sizinayende bwino. Kupita kwa Jafale Musa tikhupira kuti asiya gapu yaikulu kwambiri ku chipani chimenechi komanso ku constituency kumene amachokera ku Mikoko komanso aziziko ndekuti imfa yawo yapereka gapu yaikulu kwambiri. Tikhupira kuti aphungu a nyumba ya malamulo akamachita zokambirana kumene kuja zimakhala zikupindulira ku constituency kumene amachokera komanso ziko aziho amakhala akupanga contribute zinthu zofunikira kwambiri. So imfa yawo yapereka gapu yaikulu kwambiri. Pepani sizinayende, pepani kwambiri, pepani kubanja. Makosana paja anthu amazayankhula ena amawu omanena zoti anthu ndithu timasiyana ndi masekanzi chabe ndi imfa. Nkhani zake zimazabwera ngati zimenezi kupeza kuti munthu anali bwinobwino kukhosomola zosazwika bwinobwino kupita ku chipatala umazana zoti ayi mwabweresa munthu oti wamwalira. Zosayenda sizikhala bwino. Komabe poti chimakhala chikonzero chauta ena amazanena kuti Allah potengeranso ndi zikhulupiriro zimene zimayendera sitingamuweruze Mulungu amapanga chinthu ndi mmene chautayo wakonzera. Komabe tingoti mzimu wa malemu a Jafale Musa uwuse mumtendere. Mwachidule chabe mbiri yokhuzana ndi malemu a Jafale Musa nkutheka ena akungona ngati kuti angoyamba kumene ndale komano amenewa Jafale Musa malemu a Jafale Musa ni munthu kuti kumbali ya ndale akhalako nthawi yayitali kwambiri faro kupita kuma late 90s kukafika kuma early 2000 ndi pamene amadziwika kwambiri kumbali ya ndale. Tikakutengani mbuyo mu zaka za 1999 paja kunali chisankho munthu imeneyo iwo anazawina ngati phungu wa nyumba ya malamulo kuchokera ku Machinga East constituency pa tikiti ya chipani cha United Democratic Front. Posatira kusankhidwa kwawo ngati phungu wa nyumba ya malamulo iwoto anakhala mu kabineti ya nthawi imeneyo ndekuti anagwiranso ku maembassies osiyanasiyana kugwiratu ngati ambassador kumeneko. Kuphatikiza pamenepo ndekuti anakhalapo ngati nduna mu nthawi imeneyo chifukwa tikakutengani mbuyo mu nthawi imeneyo mu chaka cha 2007 ukafika mu 2009 iwo anakhalapo maunduna osiyanasiyana. Anakhalapo ngati nduna ya za housing and urban development mu nthawi imeneyo. Kuchoka pamenepo anazasankhidwanso ngati minister for youth, sports and culture mu nthawi imeneyo. Kuchoka pamenepo anazakhalaponso ambassador wa Malawi ku ziko la Egypt. Kenako tinazaona kuti mu chaka cha 2019 anazakhalaponso ambassador wa Malawi
kuchokeratu ku dziko la Kuwait. Ntchito za ukazembe zimenezi ndikuti amagwira outside parliament paja, ndikuti nthawi imeneyo anali atatuluka ku parliament paja. Ku parliament ndikuti anatuluka mu chaka cha 2014 kenakono pamene amazabwereranso kuzapikisana pa udindo wa phungu wa nyumba ya malamulo kuchokera kumeneko ku Machinga Mikoko constituency kumano pa tiketi ya chipani chimenechi cha Democratic Progressive Party. Andiso posatira imfa yawo amene ali wa pampando wa council ya Machinga district omwe dzina lawo ndi a Steven Kwatula asemekeza za imfa ya malemu a Jafale Musa, akunena kuti ndokhuzidwa kwambiri ndi mene imfa yawo yabwerera, samayembekezera yangobwera ndithu mwazizizi. Komatu kumbali ya chitukuko malemu a Jafale Musa analito munthu wa chitukuko kwambiri, makamaka mene anachitira kumeneko ku Machinga chifukwa pa nthawi imene anali ambassador ku dziko limene la Kuwait. Iwo anali munthu umodzi amene anathandizira kwambiri kuti dziko la Malawi lipeze thandizo la chuma lotino agwise ntchito pomangira nsewutu umene unamangidwa kuchokera ku Machinga kuzadusa ku Chingale mpaka kumakatulukira chakulilangwe uko kulilangweto boma la Blantyre. So kumeneko uko ngati ambassador sanangokhala, anapusha ndithu zinthu zambiri kuthandiza ndithu kuti project imeneyo itheke, kupanga facility china chilichonse kuti dziko limene la Kuwait lipereke ndalama zimenezo kupereka ku dziko la Malawi kuti project imene yanse umenewo utheke bwinobwino. Komanso pa nthawi imene anali nduna ya Youth, Sports and Culture anachitanso zinthu zamphamvu kwambiri, kunali kulimbikitsa maphunziro chani zambiri zinakhala zikuchitika mu nthawi imeneyo, oti ambiri amachitira umboni kuti a Jafale Musa ndi munthu mmodzi amene anathandizira ku zochitika za chinyamata mu nthawi imeneyo pamene anali Minister of Youth, Sports and Culture. Andiso anali munthu mmodzi amene amalimbikitsa mtendere kwambiri, chifukwa tikatengera kuti kumbali yokhuzana ndi za ndalezi makamaka zisankho, tikamapita ku zisankho ndekuti anali munthu onena kuti samakonda tizaphokoso chani, chifukwa ngakhale nthawi imene anatuluka ku parliament kuti analuza pa chisankho anangovomereza bwinobwino, ena timamva kunalizi koma iwo ndithu zinali zabwinobwino, palibe amene angabwere kumazanira kuti a Jafale Musa anapanga zotere anatuluka bwinobwino. Kuchokeranso pamenepo mu zisankho zimene zapitazi zimene anasankhidwanso kukhala phungu wa nyumba ya malamulo zinali zabwinobwino, kunalibe ma political violence ena aliwonse amene anapangidwa recorded pa nthawi imene amapanga chisankho kumeneko. So overall malemu a Jafale Musa anali munthu onena kuti okonda mtendere komanso okumbukira kumene amachokera ku constituency kumeneko, chifukwa ngakhale amakhala kumeneko kunyambadwe ku Blantyre, komano nthawi zambiri zikuoneka kuti amakhala ku constituency yawo ku Blantyre kumangokhala zonoti angopita ngati mwina kuli ntchito zina ndi zina zoti akagwire, koma nthawi zambiri amakhala ndi anthu aku Machinga mikondo. Imenemo nkhani zake ndimeza endera zosakhala bwino munthu kupita mwachitule in that way. Komabe mene tayankhulira kale kuti Mulungu sitingamuweruze, Allah sitingamuweruze, amapanga chinthu molingana ndi iye wakonzera. Pepani ku banja, pepani ku chipani cha Democratic Progressive Party kumene amachokera, tipepesenso ku dziko aziho poluza munthu amene tikuti ndi malemu a Jafale Musa. Nkuthekatu muli ndi maganizo pa nkhani imeneyi. Ngati uthengawo muli nawo mutha kufotokoza ku comment section, komano tikamapereka uthengawo tikumbukirenso kulemekeza maganizo a anthu ena.